mau ngapain kan? Buat Lego lagi. Buat Lego lagi. Lego Coba Lego apa sih tuh? Baru. Baru Legonya. Lego apa ini? Lego sih. Lego City ya. Nah, Lego City-nya nanti kita mau buat apa ini? Beko. Beko. Sama buku tunjuk baru. Oh, sama ada buku baru. Ini kita buka dulu. Ada parts-nya di sini. Ada apanya? Ada apa aja di dalam sini, Ken? Roda. Ini ada rodanya. Ya. Terus ada apa lagi? Ini. Ini ada apanya nih? Buku. Basketnya. Lalu ada apa lagi di sini? Nih. Untuk apa itu? Untuk menahan rodanya. Menahan rodanya. Kalau ini apa ya? Kaca. Kacanya. Ah, ini apa nih? Badan orang. Oh, badan orangnya. Terus ada apa lagi nih? Darahnya. Oh, dereknya. Ini bakunya pakai darah. Dan berbagai macam parts lainnya untuk menyusun si Lego Beko. Satu. Ah, ini ada apa ini? Kepala Ada orang. orangnya juga dan ada helmnya. Kalau ini ada lampunya. Iya, lampunya. Oh, ini kalau ini apa nih? Ini Setir. adalah setirnya. Nih. Oke, sekarang kan membuat ini ceritanya. Iya. Sudah siap? Setir. Iya. Nih. Kalau sudah siap, ayo Kian mulai. Tak. Oh, iya. Yeay, sudah jadi deh. Gimana Kian? Sulit gak buatnya? Susah nggak? Tak. Udah? Ya. Iya. Kian senang nggak punya Lego ini? Ya, ini ada Lego-Lego lain. Oh iya, di sini ada berbagai macam Lego City Rides yang lain. Ada apa aja di sini nih? Ini yang polisi ya. Ini Iya. mobil polisi. Ini yang apa nih? Ini apa nih? Hah? Kereta. Yang ini? Sepertinya fire truck ya. Iya. Iya, dan ini apa? Sport car. Iya, sport car Ini. atau mungkin monster truck juga kali ya. Ini ada yang kita buat. Nah, ini yang tadi Kian buat. Oke, sudah selesai belum nih videonya? Sudah. Sudah, terima kasih telah
menyaksikan video kali ini. Sampai jumpa. Dadah. Dadah.